Wel, esaki ta nos di dies aña di prom. Nos tin dies aña ta haciendo e. Anto mane mi a bisa riba radio tambe, en mi kier algo diferente, dus e ta bira e ultimo prom tambe. Anto nos kier algo mas innovative, something different, a new creative y prom eigenlijk ta un fundraising, un fundraising bo por haci con cu ta. E ultimo dies aña a bay hopi bon. Hopi stress, hopi pèrdemento di soño, hopi grita hende, pero mi kier pa tur e muchanan ki den ta safe y pasei mi kier e confiansa di mayor pasobra ta un confiansa ta mi laga bo yu bin kinan, dus mi mester por protege tambe. Dies aña pasá, well ami a yega hasi eventonan te bo mi ta di diesshete aña, awor mi tin edat ku mi ke bisa hende, pero dies aña pasá nos tabata tin algo na skol baba su fundraiser, mi di ey bo sa tur kaminda tin prom, why not start it in Aruba, it's something Eigenlijk ta algo mericano, pero why not start it? E ta junior prom, e ta pa tur mucha despues di graduation, nan ta bin have fun, etcetera. Dus dat was eigenlijk e idea su tras. E no ta cu mi no ke sigui, mi djis ke algo diferente, algo innovative. Nos ta all about innovation. E gota ku ya e muchanan nos ta traha un poll, anto e muchanan ta pidi pa sierto artistanan, mi ta bai filter den nan kanti un tiki pa wak ey tòg wèl esaki mi por us'é si òf nò, ki mi ta hasi mi ta usa mi DJ nan mi ta make sure ku e DJ nan filter tur e palabra malonan whatever ku ta fo'i sla, pero si e muchanan kant'e manera mi a bisa tur mayornan ami no por kontrolá bo yu, so esei ke men bo yu konosé kantika bon bon. Dus, nos ta filter'é i nos ta hasi algo leuk e ora pa nan. Kiwanis Billies Club, e muchanan tambe di club ta bisa mi, Juffrouw, trese esun ki, trese esun ki, trese esun ki. Enton dor esei mi ta. Nos a navega un tiki, pero nos club ta un club di hobennan, manera mi a bisa, cu ta pa nos future leaders, y nan ta gusta e tipo di cosnan cu nan ta keda bisa mi, juffrouw, please, don't make it be the last one, pero I have to take a break. Dear Boston, on behalf of all members of our club, we want to thank you for inspiring us to lead with compassion, act with integrity, and always strive to make difference. Rather though your membership, your presence, and our events, for your behind the scenes support. You've helped shape us into better leaders and better people. Hopi hopi danki, Andressa Boston. Round of applause! Mi palabra final, mi kier a bisa tur hende ku a trust den nos, tur e mayornan, hopi danki pa boso support. Mi staff, mi ta stima nan un mundu. Tur aña nan ta ei pa mi, mi camera crew nan tambe ku semper ta ei pa saka potretnan leuk pa mi y souiso e muchanan ku tambe ta support nan ta kumpra ticket y nan ta komporta.